Kiambote batata ye bamama, matoko ye zindumba, beno lukutulandilanga mu mandanda meto, bonso tukadilanga ye tuvovilanga mambu matadidi kinkulu, evo tuvovilanga mambu matadidi ndinga. Mu lumbu kia unu mpe tuna diaka ye kiese kiafwana mu kala kintwadi ye beno, ngatu vo lukutulandilanga mu nzila za nsi za Mputu, tuna diaka ye kiese kiafwana evo kiambote kieno. Tata Dientende wena va ntwala ya lamizidi yeno, ye kuna nzila masini tuta baka lusadisu lwa tata ingénieur Valérie Lukau. Bonso bwena fu kieto, si twatambula diaka se dieto, nkaka eto, ngwa nkazi eto, tata Kamufwekete, ndondo si twavovila mu lumbu kia unu, si twavovila mu kinkulu kieto, si twavovila mvila za Kongo. Unu si twavovila mvila za Kongo mu kinkulu kieto, i dina vo, mu zenga mboma nla, twazenga mpidi, se dieto, kiambote kiaku. Kiambote tata Tende. Bweyi mavimpi? Mavimpi mambote, beno mpe? I beto mpe mavimpi mambote. Bweyi kwani mambu meti diatila mu nzila Kongo? Malembe malembe, mu mona vo baleke mu landa luna, kadi mazuzi yateza landa émission yo lwasala ye tata nkaka Nero. Ingeta. Nkata, mambu matadidi ndinga Kikongo yayangalala beni, mu mona vo lwatoma kota diaka mu kati kwa mambu momo ye zikisina bweyi ndinga yina mfunu, ye mo mawonso mena ma kiese ye mambote mu diambu dia lusansu lweto ye zingu kieto. Tutondele, kansi tuzolele mpe twazaya diaka kwa bampangi bo bakutulandilanga, tu vo mu nsi za Mputu, kwa bampangi beta kutulandilanga, tu va Mbanza Ngungu evo mu bifulu bia bidi. Bweyi kwani? Yena mpe bampangi beta vova vo tata, tatamina, e ngatu vena mpe bampangi bankaka beta vova a nkatu, tata Kamufwekete, kuta sala kwaku diambu ko, yambula kwani. Diantete nzolele vutula ntete matondo. Kadi ntezele kwenda nswalu nswalu. Kiuvu kiokio ndidi matondo, dina vo unu diaka umvene mpwasi ka yateza telama va ntadisi ya bampangi, ye mokena bau mambu twavovelanga ntangu ka ntangu. Ye mbakidi mpe nzila mu vana mbote kwa bawonsono, bonso buvengenge, bampangi zeto bakutulandanga, bena kwaku Kongo, bena mu nsi za nzenza, bo bawonsono bakalanga yaki yaki mu landa mandanda meto ma Nzila Kongo RTV. Kiambote kieno, ye bika lusakumunu lwa Tata Nzambi wa Mpungu Tulendo lwawokela mu beno. Ingeta tata Tende, kiuvu kiokio didi mu zaya vo nga vena ye bantu bakutulandanga, bantu beti yangalala. Ingeta bantu bena beti landa. Bayingi mpe, vo lumokene, ntangu zankaka basonekene, bavovanga vo kieleka salu tasala kia mbote. Ye beto mpe kiti kutuvana bonso, kiti kutusiamisa, ye kutuvana ngolo mu tatamena kiokio tuta sala. Nga bampangi bayingi beti kutusiamisa kibeni ye kutulomba vo tutelama na ngwi, ka tulebakana ko, twenda tatamena kaka kadi salu kiokio kina kibeni kia mfunu beni, mpeleko vo kina salu kia ngolo ye kia nene beni. Vraiment. Tutondele kwa beno bawonsono, si lwakutulandila mu Nzila Kongo, si lwakutulandila mpe mu mandanda meto ma ndinga Kikongo, momo malutanga ku Kase Télévision. Wunu diaka twena ye kiese kiafwana mu tambula se dieto, ndondo tukalanga yani kintwadi konso kalumbu. Nzeyi vo mu kinkulu kieto wunu si twavovila mvila za Kongo. E tata, tuzolele diaka twazaya mvila i nki? Tutondele mu kiuvu mbuta muntu. Kinkulu kia Kongo, mu kinkulu kieto kia Kongo, tuvovelanga beni mambu ma mvila. Ingeta. Bantu bayingi, sungula ko mu ntangu zikalanga mambu ma vote, tuka bamwena vo bantu bayingi Bakumini fioti keti keti mu nsololo, kadi ka bazolele sola mingizila ko. Bazola fioti bazaya ni ndo una va ntwala beto, muntu eto kibeni vo ka muntu eto ko. I dina mambu ma mvila makuma fioti vovelwa ka bwayingi. Bayingi, mono mvila, mvila, mvila ku nani ngeye ko. Kansi bayingi mpe bakidi diaka vo ni mvila kibeni nga nki. Ingeta. Ingeta, mvila ina dimosi mu mambu momo bambuta zeto, ndwenga zozo bambuta zeto basadila mu kinkulu kieto, mu diambu dia kizayikisa, ye zaya mazimi ma konso muntu, ndondo telamene va ntadisi aku. Vo tulende beni mu nkumbu mvila, nanga si wamona mpe mvovo wo batele vo vila. Ingeta. Vila kwa muntu, il faut que vo lemba kwa moneka diaka. Vilakanwa kwa bantu bakweno, ye zimbakana zinzila, vila. Alors, mu lembo sa vo muntu kavila, bambuta zeto basadila beni mvovo tubokele vo mvila. Mvila yina bonso ngenda, evo mu français bavova bonso titre, yoyo konso muntu kena yau, ita songa vo yani nani kena, matuku mani bwe mena. Kansi tekela muntu makota diaka mu kati kwa mpinda za mambu, nzolele ya kiesesa fulu eki. Konso bantu bena ye nsinsa. Beto Bakongo, mu ngutukilu za muntu, vo muntu wutukidi, vwidi kise. Kansi vwilu wa kanda. Ye mu kimpeve, bobo bena ye lendo kibeni kiasikila mu muntu wowo, bena i kanda diandi diodio dimvwidi. E kanda i ngutuka ya muntu mwa matadidi kingudi. Vo mwana wutukidi vwidi kwa se, vwidi kwa ngudi. Kansi kanda dia muntu ditatamananga mu kingudi. Mu beto Bakongo, ndondo una vo wutukidi, kanda diani i kanda dia ngudi ani. Bantu ba kanda dimosi, i bantu bena vo menga mamosi me mu bana ba makento. Ka mu menga mamosi mu bana ba bakala ko. I nsasa vo we, mono, kanda dia mono, i diodio dita kumvuka menga, ye bobo tuwutukidi mu zingudi. Kansi ka bobo tuwutukidi ku kise ko. Foko vo paza vo mbandu, se diame wutidi ye bakento babole. Bobo bawutukidi kwa ngudi, kwa nkento mosi ye beto, ka tuna ba kanda dimosi ko. Kansi tuna kise kimosi. Kansi vo matata mabole mawutidi ye bangudi zeto, ngudi a mono ye ngudi a mpangi ame wankaka, ngudi a nleke, ye bana bawutukidi mu ngudi a nleke, ye bana bo beto tuwutukidi mu ngudi a mbuta, ye bawu ye beto, bakento ye babakala tuna kanda dimosi. Donc, dio di diambu dia ngudi. Bankwa kanda, Kikongo, i bobo bawutukidi menga mamosi, kansi mu nzila bakento, ka mu nzila ba bana bakala. Il faut que vo tuwutukidi muna ngudi eto ye se dieto, beto bakulu tuna kanda dia mama, kansi ka tuna kanda dia tata. Mu beto bakulu, bobo si batambakesa kanda dieto, i bana ba bakento kaka, ka beto ko, bana ba bakala. Beto bana ba bakala, bana bobo tubuta, ka bena bana ba kanda dieto ko. Ye mono ye nsanga zame za bakento. Bana bo tubuta beto bana bakala, ka bena kanda dimosi beto. Kansi bana bo bawuta, bansanga zeto za makento, bena kanda dimosi ye beto. Kadi beto bakulu tutukidi mu nkulu mosi wa nkento. Ye mu ntangu yoyo, bo bawonso bawutukidi mu bana ba bakento. Bonso wau, nkaka eto wa nkento wutidi ngudi zeto. Yani nkaka wa nkento bawuta mpe kwa ngudi ani. Ye ngudi a nkaka eto, ye nkaka eto, ye ngudi zeto, ye beto, ye bana bo bawuta nsanga zeto za makento. Bobo bawonso no buka kiokio, tuna kaka menga mamosi muna kanda, tuna kanda dimosi. Kansi wau vo lwele, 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 lwele. Kolo kina vo fulu kimosi tuta vwanda, si lwazayakana vo yani ye mono kanda dimosi tuna, il faut que vo menga mamosi tuna. Ye muna nsi kwa Kongo, menga mamosi ka makwelananga. Donc mono kilendi kwela mwana wa nsang'ama nkento ko, et puis vo mwana wa nani, wa ngudi ama wa nleke ko, ngudi ama wa mbuta, ye bonso bo. Diambu dia nki beto, donc lu menga mamosi tuna. Alors, mu ntangu yoyo, vo lwele, lwele, faut que lukebe, luna vilazana malambu, luna vilazana mazimi. Alors, bambuta beto basadila beni mambu matadidi mvila. Mvila i nsansa vo luna luvila lumosi, il faut que vo kuna masina meno, kana we lwendele kwa nda, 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 il faut que vo menga mamosi lwakala. Mu bana ba bakento, il faut que vo mono ngizidi va meso maku, kiambote tata Ntende. Ukisonga, ukisongele, kisonga mu Bakongo, ivana, sunzula luvila lwaku. Muna ntangu tele nge vo mono mfumu, mono mfumu nanga. Ah, mono diaka nanga ngina. Il faut que ye ngeye, ye mono. Kana vo una wawutukila ku ndambu za Mayombe. Kana vo wawutukila ku ndambu za Bambata. Kana wawutukila ku ndambu za Besi Ngombe. Kana wawutukila ku Zombo. Kana wawutukila ku Bavili. Muna mwawonso wawutukila, kolo kina tele vo ngeye nanga una. Il faut que vo kuna masina meto, ye ngeye mono, menga mamosi. Beno luna menga mamosi, luna kanda dimosi. Kani butukidi keti kuna Bas-Fleuve, kani butukidi kuna Besi Ngombe, kani butukidi keti kwe. Vo kaka mvila ifwanane, si ke tuna kanda dimosi. Sasa vo kuna masina meno, kanda mu bana bakento lutukidi, ye bo bele wutukila kuna, bele kuna, no, kuna masina meno, beno ye beno lwakala. Kanda dimosi lwakala. Il faut que vo menga mamosi. Alors, muna nsisa mia Kongo dia Ntotela, ntangu yoyo ka lulendi sompana ko. Kadi nsiku vo menga ye menga mamosi ka malendi sompana ko. Vo mu ntangu yina ka makala kibeni mpasi ko, kadi tekela lwenda ku longo, teka mwana yakala, mwana nkento bazazana nitu, bafweti sompana ntete. Ingeta. Il faut que vo nani. Mais vo disalamene vo lukizanene déjà nitu, mu ntangu yi lufweti futa nsiku. I bambuta bazeye nsiku muna futi, ntangu zankaka ngulu, malavu, ye bonso bobo, kadi luzo bonso menga luvukidi, mangu ye mona. Bo tuvita vo mu français bonso neti inceste. Inceste, voilà. Tamona, parce que menga mamosi bena. Il faut que vo kanda ye luvila nga mpila mosi kwani. Kansi kanda dina bantu bawutukidi mu bangudi zimosi, mu menga mamosi ma bangudi, kansi bena bonso bafinamena beni muna mbutukulu zau. E luvila i bo bena vo batukidi nkulu umosi wa nkento, kansi mu kula kweti kula kanda, bayingi beti kwenda mwanda, ye beka luta zazana diaka ko, mu lembo kwa vilakana, vilaziana, bwe basa bambuta zeto, batula nkumbu za mvila. Mvila yina lukwenda nati. Bavovanga vo Nkongo kazietanga ye nkumbu ko, mvila kazieta zau. I diodio vo Nkongo lweke vana Bakongo, ye bandidi kiuvu ngeye u nani. Muna lusansu lwa Kongo, ka bavananga nkumbu ko. I luvila basunzulanga. Vo mono, bonso mono ngina mfumu Kongo na Lumbu, mwana Kongo ka Pitao. Ntekolo na Madungu, ye Ntumbu Mayaya. Va fulu kiokio, vo vena ngita vovela, ngita kisunzulwela, vena ye muntu na Kongo na Lumbu, ntangu yina zeye vo mono ye yani mpangi ye mpangi. Vo yani una Kongo ka Pitao, mbala mosi bakisi vo yani mwan'ame. E vo vena ye Ntumbu Mayala vo Madungu, si kazaya vo e ndondo ntekolo ame. Mwene? Donc, mvila i nani kioko bambuta zeto bakele sadilanga, mu diambu dia lembwa vilana mazimi ma ngutukulu. Ingeta, kansi mu ntama mpe, donc, beno mama mabidi lweta kutuswekila. Bankaka bakala vova vo, mu nkatu vo lubutani kina bonso bampangi, lufweti buta bizengi, lufweti buta bana bamosi ka bena ye ngindu za mbote ko. Ngatu buna evo bwe? Dilenda kala kana kala dia kieleka, kadi mu ntangu luvenge, bonso babokele mu français inceste. Inceste. Lusangisi menga mau ye mau, malenda vana nani kiambi. Mpeleko beto tuvwa, beto tomene zaya, bambuta beto mpe bazaya. Evo tomene tala même ovo wele, par exemple, mu ntwelolo. Ka bazola ko vo uta twela vo bana bo bawutukidi kwa mbakala yimosi, lwabasangisa diaka bau ye bau. So wamona vo, bobo babutuka si bakala soit ye nani ka bakala kibeni batoma sikila ko, bela, bela, bela bafwa, bato bakala bakinda ko. I dina vo tutadidi mo mena ma kieleka mu bibulu, ye beto bantu mpe bambuta zeto bazaya mau. Vo menga ye menga ka mini sompana ko. Fwete kuna sompana mu menga mankaka. Mu diambu dia tatukila mayingi momo mawonsono. Vena mpe ye mau mankaka mo mena vo, bobo bakotelenge mu nani kia mansweki, nanga bazaya, kansi momo ka bakele longwa va yutu ya antu ko, mais nsiku kaka wa ngudi wasakana wa Kongo dia Ntotela vo, menga ye menga ka malendi kwelana ko. Kansi mambu mana mu tandu kia ntama, e bubu est-ce que mambu mana mena kwani kibeni? Evo swekila lukutuswekilanga mambu mana. Nsiku i nsiku kwani. Ingeta. E minsiku mina ka miatula bantu ko. Ingeta. Minsiku Nzambi watula miau. Vo Nzambi wazola vo bakidi nki, bakidi bonso, kia mbandu na vanga. Bakidi vo maza tudidi mu batiya maza mafweti yanduka. Ingeta. Mina nsiku mia Nzambi. Ingeta. Kadi lendakana ko vo, wabonga maza watula vo batiya ka malemba yanduka. Mafweti yanduka kadi nsiku Nzambi una kasadila wau. Ngeye muntu, ntangu zeye mau, sadila kaka fwete mo sadila. Vo kusadidi mo ko, il faut que vo si bakunata biwonza. Il faut que vo, nsiku miayingi mia luzingu tweto, mu kadilu kieto, bambuta zeto bakele mio natanga, soit mansweki ma kimpeve mena mu kati diodio, mo mena vo ka bazayikiswa ko, soit mena mambu, mo mena vo mu diambu dia mvwalangani va kati kwa kanda, bantu babaka nzengolo vo, e ma ye ma ka tulendi mo vanga, tuvangidi mo, tala mvwalangani mana manatanga. Alors, ka dina kutu dia biza ko, vo beto twateza mo tatukila, kondwa kwa baka bitumbu mambu momo. Alors, vo tele vo, beto tukuluswekelanga. Ingeta, ka mu sweka ko kansi, mais i mvwalangani yoyo twakotiswa. Kadi kolo kina vo ka twasala diaka beto mosi ko. Ka tukiyadilanga diaka beto mosi ko. Ingeta. Twakuma yadilwa mu mpeve ya kinzenza, mayingi momo makele twadisanga zingu kieto, mavwalangana, e kadi wau, batukwika kadilu ya bantu bankaka, ovo batukwika kadilu ya kinzenza. Malongi tulonga, tuvwidi bisikulu. Mais mu sikulu bia beto, mambu meto ka malongwa ko. Ingeta. Mais tuvovelanga ntangu zazingi mambu matadidi Kikongo. Kikongo. Mais Kikongo kilongwa mu sikulu zeto ko. Mu diambu dia nki? Kadi bobo bakututwikanga mambu mau. Bakotisa mu ntu mieto vo, mu zaya, mu kala muntu wasikila, tufwete vovanga ndinga za bamindele. Ye ndinga za beto kibeni, tukumini zo tatukila, ye tukumini zo mwena nsoni, ye tukumini zo mona vo, ka zina za lunga ko mu diambu dia kutulonga mazayu. Mais vo tuvutukidi mu nzila Kongo, i nsasa ya lwazu kieto tubokele vo Nzila Kongo RTV. Bila nki? Kadi momo tuzolele vova, tuzolele vovela, ka konso mambu ko. Tuzolele tatamena vovela mambu momo mafwete nata mwana Nkongo mu vutuka kizaya. I diodio tuta yantika vaikisila mo mawonsono, ye sosa bobo bazeye, bavovela mau kinumana vo, bantu ba tandu kiaki, bana beto ba tandu kiau, bazaya mau. Kadi tumwene vo, ku tuta kwenda ka kuna kibeni kwa sikila ko. Vo twele kaka mpila yoyo, nanga vila kaka tuna vila. Bon, ntangu tubakidi zayi kiokio ki tuvutukidi, bwe tufwete sa? Mais tufwete soba mwendo, tufwete soba kadilu, kinumana vo twavutuka mu nzila ya sikila. Alors, ka tufukisa ntangu mu dila ko, nionga ko, mu momo ka twavanga ko, kansi tusa ngolo kinumana vo, kolo kina vo tubakidi ngindu, ngindu zi tuvutukidi, twatatamena wutusidi nzila yo yina ya sikila kwa beto, mu diambu twakula mu kimuntu kieto, ye twakala sikila kibeni, kala bantu ba kieleka, bantu ba nzitusu. Kadi mu nza yayi, ka bazitisanga muntu ndondo vidisi lusansu lwani, kimuntu kiani ko. Nzitusu ya, vo beto besi Afelika, ka batuzitisanga beni ko mu nza ya mvimba. E kuma vo mu makanda mawonsono ma nza, nanga i kanda dia beto bandombe kaka twavidisa malambu meto. Vo tadidi, wele ku Azia, wele ku India, wele mawonsono, ye ndinga zau, ye kinzambi kiau, mawonsono balandanga mo bakulu bau basisa. Mais wizidi mu Afelika, si wamona vo, beto besi Afelika, tuzolele kaka tanginina mambu ma banzenza. I tukimwenanga nsoni mu mambu ma beto kibeni. Donc, mbuta muntu nanga, i mfunu ya moko kiki tuna kiau, kilumana vo tateza dio vovela eti fioti mambu matadidi mvila. Ingeta batata ye bamama, tuti tatamana kaka, unu kinkulu kieto tuta vovila mambu ma mvila za Kongo. Kansi nga tufimwa longi, ntete twaluta mu kiuvu kiokio kwa batoko ye zindumba bawu bankaka vo, ah, aza na ye ndeko na nga, mais ekosala nango eloko te. Mbe vo tukwelane, aka masala kwani kima ko. Nkia longi tulenda vana kadi vo toko déjà telele ya mono mwana ndumba, yani kaka ndondo nzolele. Ka isala kwani kima ko. Nkia longi tulenda vana kwa matoko evo zindumba, bo bamona vo, ah, ka dina kwani diambu ko, vo tukwelane kweto? Ivovanga beni mu français vo, la sagesse, c'est une somme de bêtises. Il faut que vo nkwa ndwenga, i ndondo wasala déjà buzoba bwayingi, ye yantikidi visa vo, ah, kuku buzoba kuna. Mbandu yankaka, vo mu kwenda na mu nzila, lweke fulu kimosi tele sakuba, lutidi. Lembo useme. Kio kwiza vutuka dia lumbu kiankaka vioka diaka vela tele diaka sakuba. Nanga vo mbala zole tele masakuba, yo ya tatu sa yantika tu. Vo lweka vana mona, tomene tula meso mu nsi mu diambu, vo wene vo vava fulu, sakuba itela vava. Tamona? I dina vo, bobo bateka kala, vo bakutelele diambu, vivila, ye fiongonona ye visa diau, vo difwene mpe landa diau. E kuma vo batele dio, kadi mona bamona dio. Kadi mu nza yayi, momo tumonanga mateka kala, tekela beto twamona mau. Bonso mu vova mu nkanda Biblia kia Bayuda vo, hein? Il n'y a rien de neuf sous le soleil. Ce qui a été, c'est ce qui est, et c'est ce qui sera. Il faut que vo bakuvene longi, zaya. Kadi, me bayingi, ntangu zayingi vovanga kwa bana ba classe, ilonga cours ya histoire et culture Kongo vo, mama matadidi makwela. Mu ntama beto vo tekela nteko ye ndumba, bakanga kibeni malongo, dilombele vo bambuta za bantu, muna kanda, yantikila se ye ngudi, ye nkazi, batambudila vo nzila yoyo beto tuzolele ya. Wu, ya kieleka. Mase mayingi, bangudi zazingi, bankazi zazingi, ka bazolanga kibeni diaka toma kisunzula ko, toma songa ko mbweno zau mu longo. Bavova kaka, vovele kaka mbala mosi vo izole, longo lo kita lumona kwa nsikila. Kadi vo beno lutunini mu dia nzila longo lolo, so mona vo, ah, vo una mbono mu ngita kivoni. Ukina vo ka bazolele nata nkanu ko, bon. Et puis, malongi mo bamindele bete kutunata, bete kutunwika ntangu zawonsono. Oh non, c'est la liberté, l'amour ne compte pas. Ingeta. Allez, beto bakuli una. Mais, tuta mu mona. Vo tadidi tongo twa bambuta zeto, twa bankaka zeto, twasikidingi beni. Ka mu diambu dia sa vo kaka bamwenenge mpasi ko. Ka bamwene mambi ko. Kansi, bakala ye nzayilu zafwana, ye mpila yazingi, diambu dia tatamana muna longo. Alors, mu ntangu yoyo so wamona vo, bambuta si bakuvana longi, kadi mu ntangu tuzolananga nkento ye yakala, toko ye ndumba. Ingeta. Nkento mayeno makinu madokalala, e yakala, mazi makinu wazidi, ingeta, zidi kia mbote mbote. Mais, toko zo zawonso, me kwenda kwenda zikwenda. Ingeta. Mu ntangu yoyo si yantika sosa kwa nkento, evo kwa yakala, bifu bia nkaka bio bifwete kulunata lwazinga zingu kia mbote. Bambuta zeto bina bi batalanga. Wizidi ye toko, wizidi ye ndumba kuna nzo, tata ye mama beti kubafimpa, beti kubafiongonona. Ye mama si katala, e mono mwana ama, kakala kibeni unkete ko. Mais nkento ndondo diangi ta kumona, vo wizidi ku nzo, kakadi yaki yaki mu komba, kakadi yaki yaki mu sukula binkuti, kakadi yaki yaki mu bisalu. Alors, vo babakanene, nzo mwana ka ikala ya mbote ko. Mais kolo una vo muntu wa nani una, si wasosa mpe nzo yakala ya mbote. Même vo kukala ku propre ko, mais nzo aku yakala ya mbote. Kadi si wamona vo, bakundi vo bezi kuna nzo aku, yantikidi mona nsoni, kadi e couche za bana, bena kiti, kingandi. Nzo ya vwalangana. Peleko vo nkaza aku una, izidi kia mbote, nitu ya mbote. Ah, yantikidi kumwena kia nsoni, mu diambu dia nki, ah, nkento ndundu kibeni, ah, bake, so mona vo, e ku nzo kuvwandakana ko diako, yantikidi kwenda kwa nkaka. Kansi vo alandanga malongi ma bambuta, bobo bakele monanga kaka toko ya mwana nkento ko. Kansi beti tala mpe tomo wa kadilu yani, nanga mu ntangu yo nga wavova, oui, effectivement, mwana ndundu. Ah, bon, nitu ya mbote yina kansi kadilu yani kibeni ka yina ya dedakana. Vo tusopanene, mbazi nanga muna nzo sa yeti mona mpasi. Tutondele kwa beto bawonsono tuta landa mandanda mama. Walongwa ngangu, wanuka ye ngangu. O nkatu mana mambu ma kinkulu ka beto ko. Mana mambu ma kinkulu ka ma beto ko. Mambu ma kinkulu, wanuka ye ngangu, longwa ye ngangu. Tutondele, kansi tuzolele mpe diaka twazaya nki a mfunu wa mvila kwa Bakongo. Zaya kwa mvila kwa Bakongo kuna mfunu beni. Kadi i mu mvila kutungilwanga kibeni kimpangi kia kieleka. Kadi bonso tutele vo luvila lumosi luna, ka lulendi sompasana ko. Ye sungula beto Bakongo utusidi. Vo ntadidi beto ku Kongo Central, tuta kitatukila mu diambu dia nki? Ka tuna lweka lumosi ko. Si wawa vo, ah, yani musi Bas-Fleuve. E nduna kunu nani, luta mengazana, luta zomazana. Kansi vo tulende bambuta zeto, si wamona vo kana vo luna kwanda muna kuna lule wutukila, kani luna feni fini fini muna menga momo maluvukidi. Kadi vo ka luvukanene mu kikanda ko, luvukanene mu kise. Vo ka luvukanene mu kise ko, luvukanene mu kinkayi, ovo mu kinkaka. Mu ntangu yoyo, si lwafinamana beni. Vo ka luvukanene mpe mu kinkayi ko, si lwavukanana mu kizitu, evo mu kinkwezi. Kadi muna Kongo, ntangu nge ukisunzwele, mono mfumu nanga. Ah, ngeye nzitu eto una. Kadi ndo wasompa mpe na yandi yaka nanga. Uta mona? Donc, il faut que vo e mvila, bonso bu tele nkumbu, zita kutusadisa kinumana vo ka tuvilaziana nzila ko, ka tuvilaziana mazimi ko. Mvila zita kutuvuka. E mvila mpe zita kutukiesesa, beto banani tuna. Ta mona? Kadi vo kotele mpe muna kinlongo kia Kongo, ntangu ta lomba kwa bakulu, me fweti sunzula mvila zaku. Mvila mpe zita kusadisa mu kota mu nkalasani ye mpeve za bakulu zaku. Bau vo, samba nkulu aku, kusambi nkulu ngadi ko. Mu diambu dia nki? Kadi nkulu aku, yani una bonso mbangi aku va ntadisi a batata ba Mpungu Tulendo. Mu ntangu yoyo ngeye zeye luvila lwaku. Ntangu yoyo uta tangumuna luvila lwaku, bakulu baku beta kunda, ye beta yangalala ye kutanina. Mais vo kuzeye diaka mazimi maku, vididi nzila, bwesi wasambila, bwesi wakisunzulwela. Se wenda vo, ah, mono die tende. Non! Hein? Bakulu bazeye nkumbu a die tende ko. Mais vo tele kaka vo mono, ah, ndondo muntu eto. Donc, luvila luna kibeni mfunu kwa beto. Zaya luvila, i zaya mazimi maku. Zaya tuvila tweto, i tunga nzayakani va kati kwa beto, nzolasani va kati kwa beto, ye kibumosi kwa beto. Kansi tuna ye bantu bankaka bena kwau ye kintwadi, bena kwau ye mu kala ngatu bampangi, kansi beti nwanina ntoto, wa mpe bavidisi kwau mvila. Mais konda kwa kizaya. Konda kwa kizaya. Kadi vo lukizeye, mais si lwazaya mazimi. Kadi même mambu ma ntoto. Peut-être mu lumbu bikwiza si twakala ye ntangu mu vovela mambu matadidi ntoto. Mais muna Bakongo, malunzi matatu matelamenanga mwana Nkongo. Lunzi dimosi, bakulu bani, lunzi dia zole, nani, luvila lwani, e lunzi dia tatu, ntoto miani. Mu vwa ntoto, fwete kala nkwa luvila luvwidi ntoto yoyo. Vo tadidi mvwalangani yayingi iti bwa mu mama mintoto. Mu diambu dia nki? Mvila ye ntoto ka zizayakene ko. Bankaka bena besi mvila kingandi, beti vungina ntoto mio mina vo ka mia bawu ko. Ntangu zankaka bo bavwidi mpe ntoto bawu mosi ka bazeye ko, bila nki bawu bena mfumu za ntoto. Bawu bena mfumu za ntoto. Mu ntangu yoyo. Donc, mu mona una vo bantu beti kota mu kakina ko. Uta mona. Beto ye beto, bana ba se dimosi, bana ba muli, mu nwanina kwa bena ntoto. E kuma ntoto wa bawu, kansi balembolo kizaya. Ntangu zankaka, muntu mpe lenda kwiza kubavwalangana. Kadi yani wiza kwandi kayiza. Yani kena mwisi kuna ko. Mais kolo kina vo beno mosi ka lukizeye ko, yani mpe lenda kivunina kwani. Alors luvwetele mpe ntoto. Donc, zaya luvila luna mfunu beni. Kadi luvila i lwa luta kutuvana kimfumu mu mintoto, ovo ve. Luvila i lwa luta kututudila mu nkalasani ya biza ye bakulu beto. Kadi vo wele muna ntoto, fwete zaya ngeye nkwa luvila nki. Mono luvila lwama kingandi. Vo wele mbuta muntu, lweke mu ntoto mia Bakongo, lweke va vata di ngandi, kisunzwele. Mono, nkumbu ame Mfumu Ntende, mvwidi mu luvila lwa kingandi. Evo mono mfumu kingandi, mwana kingandi. Fuko vo, mu luvila luna teyi, una ye luve lwa sadila ntoto, kolo kina vo una mwisi luvila lolo, ovo una mwana besi luvila lolo, ovo una ntekolo a luvila lolo. Donc, mu ntangu ta sala, si bakuzayisa vo, ah, e ngeye u ntekolo eto. E bawu mpe bakutambwele, bazeye vo ngeye u ntekolo una. Mu ntangu yoyo zeye vo mono isalanga ntoto miami, mono ntekelo ngina. Kansi muna Kongo, ntekelo kena ye luve lwa kaya ovo fundisa mambu ma ntoto ko. Kadi yani vo uta dila mina ntoto, mu diambu dia kena ntekolo, kansi kena mfumu wa ntoto mina ko. Nkatu kina vo bazimbuta banunini kwau, ka basidi diaka ye ngolo ko, bika mono ntekolo, voilà, ya nwanina ntoto. Lenda wo nwanina, vo una va ntadisi ya nzenza, ovo mbeni. Kansi kulendi nwanina ntoto ye besi ntoto. Kadi nge vo watambula mu ntoto miomio, mu kolela sa vo ngeye una ntekolo, ovo ngeye una nzitu, ovo ngeye una mwana. Mwana lenda tanina ntoto mia mase mani. Kansi mwana kalendi fundila ntoto ye mase mani ko. Mwana lenda fundila ntoto ye mase mani, vo ntoto mina mia yani mina. Mais ndenda vana mbandu vo, mono ngina mfumu nanga. Mama ye tata kio bakwelana, tata ye mama bazenga dio mu kwiza vwanda muna vata dia mama. Vata dina kavwende se dieto, tubutukidi beto, yani nzitu kena, kena mfumu a ntoto ko, ndona ntoto i nkaz'ani. Donc yani vo usala ntoto mina mu nima ya nkento ani. Vo twele, vo mpaka, yani kamona vo, ah, e bana ba mono muni bawutidi. Et puis ka basidi kwa diaka ye mfumu, ye mbuta wa nene ko ndozo kubatanina. Yambula, tonwa. Wa mono se diau, pete ba. Non. Ngeye se una kwa bau, kansi kuna mfumu a ntoto wo ko. Kadi ntoto wo wavwanda ngeye, ka ntoto a nge ko. Ntoto wa kanda dia nkaz'aku. Diodio dina vo i kanda dia bana baku. Donc mfumu a ntoto wowo, bana baku kansi ka ngeye ko. Ngeye bonso bavova mu Kikongo vo, untunga kunima luvwa. Tadila. Mais kuna mfumu wa ntoto ko. Donc, kuleti lwanina ko, tutondele kwa batata, bamama beto bawonso tuta landa mandanda meto mu Nzila ya Kongo RTV. Kintwadi ye se dieto tubakisi mfunu a mvila kwa beto Bakongo. Kansi vo mambu ma, nga tulenda kutuvana nkumbu za mvila kwa Bakongo. E nkumbu. Vo tutele nkumbu za mvila kwa Bakongo, nga tufweti vova vo nkumbu za mvila zazingi zina. Ingeta. Ye mpe nkumbu ntangu zankaka, ilenda kala luvila lumosi, kansi lwenda swaswana nkumbu, kolo kuna vo ku Bambata, ingeta, vo ku Bamanianga. Mais vo tutadidi mvila zawonsono za Kongo, landila masoneko ma mbuta Batsikama, ye masoneko ma Mfumu Muanda Nsemi, tulenda zo kutika mu mvila zitatu. Nzila zitatu, i Nsaku, i Nzinga, i Mpanzu. Il faut que vo muna Kongo, vena ye bantu bo bakala mu vitu dia Nzinga, bantu ba mayala. Bantu bakala mu ziku dia Nsaku, bantu ba kinganga. Ye bantu bo bakala mu vitu dia Mpanzu, bantu ba kinsemi, ovo bantu ba mazayu ma kinkete. Alors, mu kati kwa mvila zozo za ngudi, muvwidi mvila, nkumbu za mvila zazingi. Tulendele tanga, Bonso kwa Mbuta Muanda Nsemi mu nkanda ni kasonekene Les Enfants de Ne Kongo. Hein? Ne Kongo, ka mpila beta vovela ko, vo ba Ne Kongo. Beto ka ba Ne Kongo ko, beto Bakongo tuna. Ba Ne Kongo, il faut que vo bana ba Ne Kongo. Bana ba Ne Kongo. Hein? Ne Kongo Kalunga. Vous voyez? C'est ça. Donc les Ne là ne désignent pas la même chose que les Bakongo. E Bena Kongo. Bena Kongo, bana ba Ne Kongo. Ou Besi Kongo. Utamona? Mais kulendi vova ko, beto ba Ne Kongo. Non, ka beto ba Ne Kongo ko. Beto bana ba Ne Kongo. Utamona? Va fulu kiokio, bantu bayingi beti kwikama kaka, sungula ko beto bankwa ba France. Ingeta. Tweti vutukila kikulu ka tuzeye ko. Tweti zola kinwika ye nwika kwa bantu mama luvunu. Ye besi banzenza ka batuzeye ko beto Bakongo, bawu mpe banamini nkombo yoyo, ye beti vutuka ba Ne Kongo, bakutanene, les Ne Kongo, ce sont les... Non, nous ne sommes pas les Ne Kongo, nous sommes les Bena Kongo. Bena Kongo. Bantu, bana ba Ne Kongo. Beto tuna Besi Kongo, beto tuna Bakongo. Voilà. Alors, mvwalangani yoyo beti tula, konda kwa zaya. Mais bambuta bawu vo, vo nkangu ukondelo e mvungi ubwanga mu mpasi, ukondelo mvungi ubwanga, uwombelanga. Beto Bakongo tuti kuwombela, kadi bobo beti kututwadisa, bawu mosi ka bazeye malambu ko. Kinati, kinati. Et malheureusement, kina vo bawu bena bonso mintu mieto, vo bavovele mambu, kadi ka mena kwenda mu nzila ko, bantu bawonso banamini mau, e beti kutubwisa mu vonza bia mpila mu mpila. Alors, Ne Muanda Nsemi yani muna nkanda yandi vo, bana ba Ne Kongo bena mu tuvila twa ngudi tutatu. Les clans Nsaku, les clans Mpanzu et les clans Nzinga. Alors yandi vo, sont descendants de l'ancêtre Nsaku, les Bakongo, dont le clan maternel porte, hein, le clan maternel porte l'un des noms suivants: Nsaku, Kinsaku, Lemba, Mwanda, Lunda, Kalunda, Kilunda, Kinzambi, Ndembo, Ndingi, Madingu. Vous voyez? Vo tadidi nkumbu zo zawonso, so mona vo zeti kulunata mu mama matadidi kimpeve. Madingu, c'est le silence. Un homme spirituel, c'est un homme du silence. Nkwa Madingu. Hein? Utamona? Nsaku. Hein? Kilongo. Hein? Utamona? Alors, ye nkumbu zazingi, zingi zina. Bonso muntu vwidi mfunu kala sosa nkanda wa Ne Muanda Nsemi, ye tanga. Alors, le Nsaku, le clan Mpanzu, tuvwidi mpe zi clan zozo zina bantu bena mu clan zina nkumbu ezi: Mpanzu, Kimpanzu, Lamba Tadi, Kilamba, Kalamba, Lufu, Luvu. Tout ça, vous êtes dans le sens, mambu matadidi kinsemi, la technique, la technologie, la science. Utamona, kinsemi. Vous voyez? Hein, Lufu. Lufu, ça vient du mot, je crois, la forge. Hein? Bantu forger. Et bonso bobo. Hein? Bangu, Kibangu, Kabangu, Kimbangu, Kimpangu, hein? Mbungu, Ngungu, Mbanza Ngungu, et ku Ngungu, il y avait une forge. Mfumu Ngungu bakele vanganga, forger, je crois, le cuivre, travailler le cuivre. Et ku ndambu za Mbanza Ngungu. Mbanza, luvalweka lwa, ku ndambu za Université Kongo. Université Kongo, hein? Ingeta. Donc, il y avait une forge, vous voulez, Mfumu Malaku sika kusonga, Kimfutila, Ndamba, Kindamba, Nlamba, Mbau, hein, Mbau, c'est la chaleur. Vous voyez, et qui voit Kimbau, Tiya, hein, Kimbaku, Kimbauka, et bonso bobo, zinkumbu zi zawonso, so mona zau, so mona vata, bon, nge kuzeye ko nkumbu Kimbauka, bon, kina vo kuzeye ko kuko, bon, mais vo kotele mu mazayu ma nani, vo twalongokanga mambu mena, tukotanga mu mampinda, mambu mama bala beto ka mu longokanga ku mu sikulu, ye zaya vo ntangu kuni mu vata kingandi, a Kimbau, ça veut dire que, ah, luvila lwa sema vata diadi, bena ba Mpanzu. Utamona? Hein? E mono mpe muna luvila lwa mono ngina Mpanzu. Donc, bawu ye mono, tuna bonso luvila lumosi lwa ngudi. Mu clan Nzinga, l'ancêtre Nzinga, les Bakongo dont le clan maternel porte l'un des noms suivants: Nzinga, Kinzinga, Mbamba, Kimbamba, Kambamba, Mbala, Kihangala, Kilwamba, Kimbala, Kiama, Kimbambi, Mbambi, Kinzamba, ye bonso bobo. Vous voyez? Donc, nkumbu za tuvila twa Kongo zina zazingi beni. Ingeta. Mais nkumbu zozo zilendele tulwa mu buka bitatu. Bitatu kaka. Ingeta kibeni. Mpanzu, ovo Nsaku, Mpanzu, Nzinga. Alors, Mpanzu, Nsaku, Nzinga, i bakulu Bakongo bantete, bangudi. Nkumbu zawonsono zo kututangidi zina, dilendele kala kwani mpe zina dia muntu, vo bwe? Muntu kena baka nkumbu mpila yoyo. Muntu kena baka nkumbu, vata dina kala nkumbu yoyo. Vous voyez? Kadi unu nkumbu za français zeka kaka bavuka se tata ye mama, o kingandi. E nkumbu zozo bakuvene, o nkatu zo nkumbu za ntama. Ya, je crois que tuvwidi nanga nkwa ngangu mosi wa français wakele vova, l'ignorance est la plus grave maladie. E bankaka bau vo, les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Ce sont les ignorants qui font trop de bruit. Bantu bo bazeye, ka bavova beni ko. Alors malheureusement, ukina vo bau beta vova kwayingi, i bau beta wasakana, i bantu beta kubanama, beta kubalanda. Kansi beti vitisa bantu. Kima kia mfunu kwa beto, nga i vutukila longoka mambu mama. Bonso wau beto tuna ku Université Kongo. Normalement, nga Université Kongo kafwete sa ngolo kinumana vo twakala ye faculté ya mvimba, ovo centre ya mvimba, yoyo ilongokanga mambu matadi Kikongo. Kadi ka vena bantu bankaka bani longoka Kikongo mu mpinda ko. Kadi ka mambu mau ko. Si les autres étudient le Kikongo, les autres étudient la culture Kongo, si balongokela yau mu mpeve ya kutuzaya, mu diambu dia kutunyemenena. Kansi ka mu mpeve ya kimpwanza kieto ko. I diodio vo beto mosi tuvwidi lusansu lweto, beto mosi luvwidi kinkulu kieto, beto mosi tuvwidi ndinga eto, tufwete yo longokanga, twazaya yo mazimi, kinumana vo yatusadisa mu zaya kwe tutukidi, veyi tuna, ye zaya kweyi tulendele kwenda, ye sadila yau mu mawonso ma tuvwidi. Mambu mana ku kinkimba kia université. Normalement, ku kinkimba. Beno lufweti nwanina. Beto, mais mau mimi tuta vovela, ka tuta vova mpamba ko. Ingeta. Hein? Mu vova ngina mono longa ilonga ku kinkimba, tuvwidi ka mwa fi cours fimosi, fifi ivananga mono. Mais, nga normalement tufweti kala kibeni ye département ya mvimba, ovo centre ya mvimba, yeti tala kaka mambu ma. Parce que, vo tutele vo Kikongo, Bukongo, i mambu matadidi beto Bakongo. E yani Université Kongo. Il faut que vo, ka vena ye fulu kimosi kiokio kina kibeni kia biza ko, kilendi kutusadisa mu mambu mpila vo ka kinkimba. Mu diambu dia mpila bobo, nki lenda vova kwa tata Germain Kunamaba mu mambu matadidi ndinga ya Kikongo? Mais tuvovela mau, yani waka wanga zi vidéo isalanga. Ingeta. Hein? La fois passée, twateza fioti vutukila mambu matadidi Cisco. Ingeta. Parce que Cisco, yina centre, bambuta bobo basema Université Kongo, bayindula de vo mu mambu matadidi kadi mu ngindu za bau, Université Kongo ifweti kala vuma kia ngudi, kiokio kifweti fiongononanga, ye longokanga, ye longa, ye mwangisa mambu matadidi lusansu ye kinkulu kia Bakongo, Bukongo bweto. I diodio babakila déjà ngindu mu ntangu yina déjà ya sema mu kati kwa Université Kongo, centre vo Kinshasa, kiokio kifweti tatamana longokanga mambu matadidi Bukongo, bokelele vo CICICO, c'est-à-dire Centre International des Civilisations Kongo. Centre international mu diambu dia nki? Parce que on a considéré que Bakongo kutusidi fulu biayingi bina. Peleko vo mono kiakala kwa kibeni d'accord ko, babokela yo international. Parce que Bakongo, i Bakongo, nous sommes une seule nation. Nous ne sommes pas plusieurs nations. Mais vo tutadi mu tandu wo, Bakongo bena mu zinsi zazingi. Peleko ka tuna zi nations zazingi ko. Donc, bavova vo Centre International de Civilisation Kongo. Malheureusement, nati ye unu lumbu, centre yoyo ka ita lenda tengama ko. Bwabu bonso tulenda vova ye nkumbu, ye mambu meta salama kuna, ka meta kwenda na dede ko. Ka meta kwenda na dede ko, parce que en réalité, mpeve Bukongo yina kwani. Kadi mayingi momo, nsinsa tusadilanga ku Université Kongo, ka yina kibeni dede dede zi université zankaka ko. Kansi ka nana una tezo. Bonso nsinsa wa fioti kwani. Bon, ka tulendi lenda, mankaka tulendi lenda mo vova ko. Ingeta. Tamona, parce que mayingi tumonanga, mu bambuta bo bena bakula fioti, babakisanga, que ndiatulu ntangu zankaka Université ya Kongo idiatilanga, vo tadidi yo mu kinsuni kulendi yo bakisa ko. Tamona, mo mena ka tulendi kota kibeni mu mpinda ko. Ingeta. Mais tufweti vova vo, tuna ye nsatu vo Université Kongo kibeni kavwata nsamu wa ntombokolo, wa mfutumunu, ntombokolo ye ntaninu ya ndinga i Bukongo, ye ndinga Kikongo. E diodio dina diambu dimosi dia mfunu. Va kati, tata recteur wayantika fioti vovela mama CICICO, bon. C'est kiadi vo, kita mo wa diaka ko. Bambukila diaka. Kita mo bambukila bo ka tuzeye ko, peut-être que wakinu yindula, peut-être mvwilu keti sosa, mais wateza mo fioti vutukila, kadi centre yoyo, Mu tandu kiakala professeur Nsonsa, twateza mu vutukila, mais kiokio yani mandat yamanisa, bobo bayiza ka bakipidi mo ko, wu tusidi tata Kuna Maba, watezele me fioti bambukila, mais ka tuteti mona ko madedakana, mayantika salama, kizeye ko, ntangu zankaka bonso bavova mbuta vo, koko vo kuvutukidi manima ko sokola ko, nkomi vo ka ivutukidi manima ko, peut-être nkomi ntete kita vutula manima kinumana vo yakola. Mais, tulombele dio, kadi tuveni mpwasika yoyo vo, Université Kongo kafwete sa ngolo vo, mu kati kwa yani, mambu matadidi lusansu lwa Kongo mafwete salama. I mambu momo mena nata ngolo za Université Kongo, ye nswaswani ya Université Kongo va ntadisi ya zi université zankaka. Ka tuyindi ko vo tubongele zi faculté zawonso, tukuti kuna, yau si anata kibeni vuma kiokio kia kituka, vuma kibeni kia ngolo mu mama matadidi mazayu. Kadi muna lusansu lweto, mu vwidi mavitu mayingi ma luzayu. I mu diodio bambuta za beto, kolo kina vo bazayanga mfunu wa centre wo, basadila faculté des lettres. Eyi, malheureusement, bavondele ku université. Kadi faculté yoyo kio basala yau, batula mwau zi malongi matadidi ndinga, zozo zilenda kutunata mu kota mu nkalasani ye mansweki ma lusansu lweto, mayingi mena malundama mu nsi za Mputu, bonso ku Portugal, bonso ku Espagne, bonso ku Italie, bonso ku Suède, bonso ku Allemagne, bonso bobo. Bon, c'est kiadi vo bambuta bo bayiza ku nima, ka bazaya kibeni mfunu wa mampinda ma faculté yoyo ko, bamona vo, mu diambu dia sosa bana ba kalasi bayingi bezanga, bamwene vo faculté yo ka ita nata bana bayingi ko, bavonda yau. Kansi kima beta vilakana vo, mfunu wa malongi ka una kaka mu tezo kia bana beto malongi, mu mambu momo beno luzolele sala mu malongi momo. Ka mu diambu dia sa ko vo, ka mu mbidi ya bantu. Ka mu mbidi ya bantu, kadi mu mfunu ya malongi momo. Kadi wau, vo bana ka beta zola diaka landa salu kia kilongi ko. Ingeta. Donc, si wavonda malongi ma kilongi. Kuna ka beta toma futa ko, voilà, mono kilendi kala nlongi. Ka vena nsi ko yo yena kwenda ku ntwala vo ka ivwidi balongi basikila ko. Malongi mankaka malongwanga ka mu diambu dia mbidi ya bantu ko. Mu diambu malongi momo mena beni mfunu, mu diambu dia nsanduka ya nsi, mu diambu dia ntomono ya luzingu lwa bantu. Vo wele mu, bana beto babingi ka bazolanga ma mathématiques ko. Ingeta. Bana beto bayingi ka bazolanga zi études scientifiques ko, physique. Alors il faut que vo beto ku Kongo, ka tulonga kweto physique ko, ka tulonga kweto mathématiques ko, mu diambu dia nki bana beto ka bazolele yo ko? Mais tufwete yo longa kadi mfunu yina, i yau ikutunata mu kubika bantu bankwa mazayu masikila ma mpinda, ma matadi binsemono bia bima, i bonso bobo. Kansi diambu dia kiadi mpe, bon, kiese kiafwana kadi umvutudi diaka mu kiuvu kia se dieto Papa Sade depuis Christ Roi, yani vo ungiuvudila Papa Kamufwekete. Mu diambu dia nki vo bo batukanga ngatu vo ku nsi za Mputu, vo bizidi bizi longuka kuku ke bakwenda kuna, bele sala traduction ya mambu malongokele kuku ngatu vo mu français, kuna bele sadila mu langue za bawu. Kansi kwa beto kiadi, beno luta kwenda longoka ku nsi za Mputu, kio lukwiza kuku, mwe lusadila traduction mu langue ya beto nkatu. Mu diambu dia nki? Mais kimbevo kia ngolo tuna kiau, i konda kwa lekela minu mu beto kibeni. Kadi kisalu kia kiwayi ki twakotesa, babokelele vo traite, esclavage. I muntu mu mabanza, mu mpila ya yindudila kweto. I diodio mvita yi tuta nwana, mais ya sikamesa bantu. Kadi vo muntu ku tulu kena, konso mena luzolele kuvanga, luvanga kweno. Mais vo muntu wasikama kena, si kazaba, oh, nzila yo luta kundata ya mbi yena. Kisalu kiki tuta sala, ngeye mono utusidi. I dina ntangu zawonso kuluzayisanga, beno batwenda, luvisa mfunu wa kisalu kiki. I nsiku musu. Twazaya veyi tubebesele, kinumana vo twazaya bwe tufweti si singikila. Kulendi wuka kimbevo, vo kuzeye kimbevo, kuna una kiau ko. Bayingi beta banza vo ntomono ya Afelika i diambu dia mbongo. Sukulu ko bampangi zeto balongoka ma lusalu, économie. Bamonanga vo le développement, c'est d'abord l'argent. Non. Mais mbongo lenda zo baka, mais vo kuzayidi bu fweti zo sala ko, ke salu sala za. Il faut que vo sikamesa kwa nkangu. vutula bantu bakizaya banani bena. Bakimona bweyi bena ye bamona bweyi bankaka bakubamwenanga. I diambu dia sina beni. Vo ka tuzeye ko vo ndinga eto yina, bonso vitu mu kota mu mansweki ma kinseni, mu kota mu mansweki ma kimpeve, mu kota mu mansweki ma mazayu ye bonso boyo, salu kia fwa. Kadi bubu beto batunwika wo, ye twavwata vovo, zaya i longoka ndinga za mindele. Vo longokele ndinga beto kulendi zaya ko. Kansi tuzeye kweto vo, vo tutadidi kinzungidila kieto, ka kina mu français ko. Kinzungidila kieto ka kina mu anglais ko. Kinzungidila kieto ka kina mu Kingelezo ko ye bonso bobo. Kinzungidila kieto kina mu Kikongo. Vo wele ku nsi za Bangala, kinzungidila kiau kina mu Kingala. Vo wele kwa Baluba, kinzungidila kiau kina mu Kiluba. Minkoko miau, miongo miau, nto zau, ye bonso bobo. Mintima au mina mu nsi. Il faut que vo beto tufwete vutukila mambu ma zaya ndinga eto. Tufwete, i bonso mu émission yimosi twasala déjà mu lumbu vioka. Twatula yo titre vo, Nkombo kwa nani? Kizeye kuti nge twasala yau. Nkombo kwa nani? Mais yina twazayisila vo, nkombo kwa beto bankwa mazayu. Mu diambu dia nki, tweti kwenda longoka mazayu kwa banzenza. Mais va fulu kia tambakisa mazayu kwa nkangu eto, mazayu momo meta kakamena mu beto. E kuma ndinga tusadilanga, nkangu kazeye yo ko. Mu ndinga i mwau mu tambakeselwanga ngangu. Mais vo ngangu zozo beto tulongokele, ka tutambakese zo ko mu ndinga yo tuti vova, il faut que bantu nkangu mwa ikafwete bakila zina ngangu nkatu. Kansi i beto mosi kwandi kaka, nkangu kizowa kisakidi, nkangu kazolele bakisa ko. Mais weyi nkangu eto si kabakisila, vo beto bankwa mazayu, beto tuzeye mampinda ma mambu, beto tuzeye mansweki ma mambu, ka tuta kubasasila ko, kinumana vo bau bavisa. Vo tumwene tinta eyi isidi ebu, il faut que vo ma mambu. Vo tumwene tinta eyi isidi ebu, il faut que vo ma mambu. Diambu edi vo disidi ebu, ma mambu. Vo tuti mona ewu mu diambu diebu. Mena mawonso, beto ba mazayu. Beto twenda sosa tiya. Tubakidi tiya toto. Va fulu kwa kwiza lunga, kinumana vo nzungu ya bila, bidia bia via. Va fulu kwa sa vo batula vana bantu bayetela mu diambu kiozi kia kuluka, beto tubongele tiya tuswekele. Va fulu kiokio, nkombo kwa nani? Tutondele tata Sade kuna Christ Roi, ngatu vo kiuvu kiaku bakididi kiau mvutu kwa se dieto. Tukumini kweto ku nsuka, tuzolele twazaya mpe mambu matadidi makuku matatu. Makuku matatu i nki, se dieto? Kadi vo bantu babidi vo, makuku matatu, Bas-Fleuve, Cataractes ye district ya Lukaya. Makuku matatu i nki? Mbuta muntu, kiuvu kiokio ndidi ngiangalele beni, kadi kimvene nzila mu teza fioti sansila, ye nata bampangi bayingi bo beti bwiswa mu nzimbukusu, bavisa ziku kia diambu. Makuku matatu. Makuku matatu malambe Kongo. Bonso makuku matatu babidilanga nzungu. Kadi vo katwele kuku dimosi tudidi nzungu, e nzungu bwa iya, yandi. Makuku matatu malambe Kongo. Kongo, ka Kongo dia Kati ko. Kongo i Kongo. Wau vo makuku matatu malamba Kongo, i Cataractes, Lukaya, ye Bas-Fleuve. E bubu koko kusi. Bakongo ba ku Ngola. Bakongo ba ku Gabon. Bakongo ba ku, nkombo ya nene. I diodio vo mono ku kati kwa ika, inwanisanga beni mvizo yo. Bon, ko université tutele vo, Université Kongo. Alors tutele vo makuku matatu, Bas-Fleuve, nani. E bwabu bampangi zeto ba Brazzaville, bau ka bena Bakongo ko, université yi ka ibatadidi ko. Bampangi zeto ba ku Ngola, ka bena Bakongo ko, université yi ka batadidi ko. Bampangi zeto bo bayina kinkole mu nsi za nzenza bonso ku Amerika, ka bena Bakongo ko, université yi ka ibatadidi ko. Donc diambu diodio tufwete dio soba, kadi ka dina kibeni dia delakana ko. Makuku matatu malambe Kongo. Beno vo, makuku matatu, Bas-Fleuve, Cataractes, Lukaya. Bien. Mais luyuvula bau bazeye kinkulu kia nsi yayi. Kongo Central, ka diakala kaka zi district zitatu ko. Mu ntama district zizole zakala. Bu makuku matatu ko makala. Kadi twakala ye Bas-Fleuve, ye Grandes Cataractes. Muna ntangu yina makuku matatu ko makala. Il faut que vo nkombo buzimbu bwa ngolo buna, buvova vo makuku matatu alamba. Ve, tutele vo mvila zitatu za Kongo za ngudi, i mvila ya Nzinga. Nani, Nsaku, Mpanzu, Nzinga. I makuku matatu malambe Kongo. Nsaku i kimpeve. Mpanzu i mazayu. Nzinga i mayala. Makuku matatu malambe Kongo, bio bia bitatu vo ka bivukane ko, biasalasana, e ntomono mwa ifwete kadila nkatu, e nzungu mwa ifwete bidila nkatu. Vo tukotele muna mpisulu za mambu, il faut que vo tuzolele Kongo dieto diatoma, vo tuzolele vo Kongo dia Kati diatoma, nsandu ka yiza ku nsi eto, tufwete zola vo mo mama matatu menda nzila imosi. Il faut que vo bangudi za nganga, bankwa kimpeve, bamazayu, les scientifiques, les professeurs, ye bamayala bafweti si simbazana. Vo ka bena basimbazana ko, e nsi mu kwenda ku ntwala siki mpia. Makuku matatu malambe Kongo, i nkalasani ya biza entre kinzambi, mazayu ye mayala. Makuku matatu malamba Kongo, Nzinga, Nsaku, Mpanzu, Nzinga. Bau vo tubunda mpandu, ka tuvambudi mpandu ko. Ça veut dire, tubunda ngolo zeto, tubunda mazayu meto, tubunda lendo kieto, ka tuvambudi. Kadi vo tuvambwele lendo kiokio, si lwamona vo nsi mwa yendela ku ntwala. Mayindu momo, bweyi makutukotila mu ntu beto bantwenia? Makuku matatu, ngatu vo Lukaya kaka, Bas-Fleuve, evo Cataractes. Bweyi makutukotila mu ntu beto bantwenia, kadi vo bobo kaka tuzaidi? Kiuvu didi mbuta muntu kia mbote kina. Diambu nzolele kuzayisa, ye bampangi beta kutulanda, ingeta, nanga si babakisa dio. Ntangu dilendele mpe vo lwateza dio fiongonona. Ingeta. Bayingi bavovanga vo, ah, bandoki, bandoki, bandoki beti seo, bamvwete, tout ça. Luzayanga vo, vo ndoki sadilanga mu kimpeve ye ku mpimpa, zolanga fwasa muntu mu kukotisa mu nzila za mbi, zayanga vo kindoki mpe kia mwini kina. Kansi ye kindoki kia mpimpa, ye kindoki kia mwini, biawonso ka bazola sala ku mwini ko. Ko mambu ka mena mazayakana ku mpimpa, ku kinsweki. Il faut que vo luzolele yadila nkangu, kanda dia bantu, lufweti kubavilakesa nzila. Ok. Utamona? Ye bobo bakubikanga mpisulu zozo, basalanga bimpa. Basalanga bimpa bia kimpeve, basalanga mpe bimpa bia kinsuni, mu diambu dia kulunata bu kuluvengomona. Mu nani? Utamona? Bonso ba mindele utusidi, bazolele vo bantu bakota mu fu bia mbi, bia kwenda sompasana bakento ye bakento, bakala ye bakala. Yalanda vidéo yimosi, kizeye ko ya kieleka vo ya luvunu. Mama mosi yani una dokotolo, una munganga wa nene, chercheur, yani vo mu nunga mu diodio basadidi bimpa biayingi ya bonso bazambila zi plastique, bonso zi paracétamol, ye bilongo bia nkaka bia nkaka bio bina vo, kolo mwana keta bio nwa, vo ngudi keta bio nwa, ovo keta bio sadila beni, bieti vana kwa mwana ndoka neti kadulu ki mwana nkento. Ça veut dire que vo nkento una ye mwana mu vumu, weti kula, ye weti nwa beni bilongo bina, weti sadila beni bima bina, mwana ni si kayantika kala ye tendance, c'est féminisant, bon, comme on dit, donc, kitula bonso ki mwana nkento. Utamona? Vous voyez? Alors, beno luti diaka, luti nwaka, luta zaya kono ko. Mais lumona kaka bu, kadulu bia bantu biyantikidi soba. Diambu dia nki? Mu kinsweki bobo bakana diambu diau bavanga dio, idi tikuluvanga. I mpila mosi bonso beto. Mais bayingi basalanga, beti sala mu diambu dia kutuniemenena beto Bakongo. Ye mu zola koko beti zola kutunyemenena, beti sema bimpa bia mpila mu mpila, bio beno Bakongo ka luta bakisa kweno ko, beti kikotesa kaka, mi bina ye mfunu vo, landila mvu, landila kolo kia nda, ovo kia nkufi, si lwamona vo, kadi bieno biyantikidi soba. Ta mona. Bonso ndinga Kikongo. Ingeta. Même émission yimosi twasala ye Mbuta Valérie, twayendanga, ingeta, tukutana ye Père Ndundu. Père Ndundu, mo watuzayisa. Ingeta. Yandi vo va Kinshasa Kikongo kiavovelongo. Kansi Cardinal Malula kio kakuma mfumu vana Kinshasa. Yandi wakanikina vo, mu nzo za Nzambi ka balendi longela diaka mu Kikongo ko. Ye watwika Kingala. Oui. Et à partir de ce moment-là, Kinshasa kakuma ka Lingala. Lingala, ye Lingala, Lingala. Armée ikumi Lingala, Lingala. Nani Lingala. Bawu beti yala, beti kwiza. Ngongo awu mu vova Kikongo, beti vova Kingala. Ye beno Bakongo konda kwa zaya, evo vovele Kikongo, bandidi kuseva. Hein? Muna vata diaku mu tala muntu, yayebi Lingala te. Allez, kuna Kinshasa vo wele tukididi kuna vata, uta vova Kikongo, ah, tala muvila. Tala muvila. Yangwe. Allez, muna yina ntangu muntu wa vata kafweti mona nsoni vo, ah, mono ku vata ntukididi, si banseva. Malembe, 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 Bakongo baminini beni kadilu ka sa vo, e Kikongo kikumini ndinga ya nsoni, kala musi vata diambu dia nsoni, ye beto bakulu tuzolele kituka besi Kinshasa, beto bakulu tuzolele kala bonso besi Kinshasa. Bawu batele vo mwana Kin aza courage. Courage. Mwana mboka aza yembele yembele. Allez, nge mpe mwana vata zolele kuma courage. Courage. Kadi bawu vo, beno Bakongo bazoba luna. Hein? Ingeta. Faut kozala miso ga. Ga. E nge Nkongo vo, e meso makonda nsoni loka malokanga. Maintenant conflit yoyo utusidi, beto Bakongo, ah, beto dia mu kisonga vo, beto dia makesa tuna, tuzolele kala miso ga. Mu miso ga egali ki, bakidi kima kia nkweno nsoni nkatu. Yibidi mpe mu kikalakesa una. E fu bio bia kotisa va Kinshasa, malembe, malembe, beti yantika kota mu Kongo dia Kati. Makuluna mezidi, kinsuza kizidi, mambu ma mpila mu mpila mambi meti kwiza, ye kanda dieto diti soba, ye diti vila nzila. Mais mu ntangu zozo, vo bazolele kuluyala, kadi bobo beti kwiza teki mintoto, vo tomene zaya ka bavova Kikongo ko. Vo wele, o conflit de terre, banani batekele ntoto? O kingandi, yantika kuvovesa, kazeye Kikongo. Kansi, wizi kota mu mambu mu diambu dia nki? Vididi ntete mu kizayi kia kimuntu, i bonso kakwiza vila mu kinsuni. Tutondele. Kadi vididi ku mu mazayu, mu kinsuni mpe kulendi vila ko. Mais vididi mu mazayu, ye kinsuni vididi. Kadi vo nzila ta kwenda, kuzeye yo ko. Zaya i muntu. Mu nitu aku kwe. Mais se wenda, so nata nitu mu nzila yo kulendi kwenda ko. Mais vo mazayu maku mena makia, zeye vo nzila mfweti kota, so nata mpe nitu aku mu nzila ya mbote. Donc, il faut que vo beto, tuvididi malambu, kadi mu kizayi tuvididi. Ye wau luzayanga dio vo, bantu beti sala. Bonso tuta sala émission yi ya mpela yi. Bankaka vo bu widi yau, beti kakumuka, beti kwetesa meno, bau vo nani baveni mbebe. Hein? Ye bafweti zola beti mubakila. Mbazi lwamona vo, bau mpe si bafutumuna kimpangala kia Nzila Kongo, bau mpe si bafutumuna, nani mu diambu dia nki? Ka mu diambu dia yikama kisalu kia Nzila Kongo ko, kansi mu diambu dia kulukakidila, kinumana vo beno lwatatamena. Kadi vo lutatamene, bantu ku santwala si banama, mu luta vova, si bakia meso, evo bakiele meso, si basoba, kadi mu kiau, mu ntangu yoyo, bau bakele wayi, si ka bakala diaka bawayi ko, si bakala bantu ba kimuntu kiakele. Nlandi miawonsono mia Nzila Kongo, evo RTV, evo nlandi miawonsono mia mandanda meto ma ndinga Kikongo kuna Kaso Télévision. Unu kinkulu kieto tuvovele mvila za Kongo. Kintwadi ye se dieto tuzeye vo tukumini kutu ku nsuka, e se dieto nga tuvo mu bukufi, lendele benda diaka makutu kwa bampangi, batata, bamama, matoko ye zindumba, ye kwa bampangi bakutulandilanga mu nsi za Mputu, mu mambu matadidi mvila za Kongo. Mu bunkufi, bonso bweyi balenda mo bakidila mu kimuntu kiau. Tusimbidila dio vo, zaya mvila kwa mwana Nkongo i kizaya. faut que vo zaya mazimi maku, kweyi watuka, nge nani una. I sa vo, vo kuna menga ma Kongo ko, kuna mazimi ma Kongo ko, kulendi nata luvila lwa Kongo ko. Vo luna mpe luvila lumosi, ka lulendi vambana ko. Kadi bambuta bau vo, mvila za Kongo ka zandu ko, vo tata twamwangana kweto. Kolo tuna vo tuna luvila lumosi, il faut que vo twasimbana tuna, twayikana tuna mu kimpeve. Ye tufweti tatana, ye tanizana, bampangi ye bampangi. Ka tukadi ye fu ko vo, konso muntu kabaka luvila lwa Kongo kavwata, kana vo kena kwani Nkongo ko. Donc Nkongo kafwete zaya nani una kieleka Nkongo, muna mvila zani. Faut que mvila ka kima kia nsakanana ko. Ye tufwete zaya mvila zeto, kadi mvila zita kutuvuka beto ye beto, mvila zita kututula mu nkalasani ye biza ye bakulu beto, mvila zita kututula mu nkalasani ya biza ye kinzambi kieto, ye mvila ita kututula mu nkalasani ya biza ye ntoto mieto, ye bonso bobo. Tutondele, ngatu vo zimbote kadi vo bampangi wakaka, nkaka Nero Nkata, mveni mbote kwa tata Kamufwekete. Kwena kwa mama Viviane Ntoto, mveni mbote kwa tata Kamufwekete. Kizeye ko nge mpe si walenda kubavutudila mbote. Evo si wavana diaka mbote kwa bantu bankaka, vo bweyi? Mbuta muntu. Wa mbote mpe zifwete vanwa kwa bantu. Tuvene mbote kwa bawonsono bobo bakitulandanga. Bobo babakidi fu kia landa beni mandanda ma Nzila Kongo RTV. Tuvene mbote kwa tata Nero Nkata. Kadi yandi ni fu kia kututambula beni mu zi émission. Tuvene mbote kwa yaya Viviane, kadi twakele ye luzolo vo yani ye beto twavanga émission yimosi, kansi kabakidi ntangu ko, ka diambu ko. Tuvene mbote kwa mama Jackie Mbuka, nkento eto una kuna Kinshasa, kadi bawu mpe balandanga ntangu ka ntangu zi vidéo zawu zisala. Tuveni mbote kwa bayingi bo bena vo kilendi bambukila kibeni moyo ko mu nkumbu zawonsono, mais bazayanga vo tuna kibeni ye kiese, ntangu bawu kuta sala tu mu yika masalu kia Nzila Kongo RTV. Salu ki tuti sala, ka kia beto ko. Tuti kio sadila mu diambu dia kanda dieto dia mvimba, tuti sala surtout mu diambu dia bana beto beti kwiza. Kadi utusidi, baleke bayingi beti kututadisa vo, u beno mamumu kadi tulunga mu beto busi twakadila. Donc, diodio vo, tuveni kibeni mbote kwa bo bawonso beti sa ngolo mu kutuyikama, mama tuta vanga. Tutondele kwa beno bawonsono, beto mpe tukuluveni zimbote zafwana, tubakidi lusadisu kuna nzila masinu kwa ingénieur Valérie Lukau, ingénieur Rémi Mena, ingénieur Dikanu, evo mono mpe mwan'eno, mpangi eno, ntekolo eno tata Dietende kele va ntwala wa bivovolo bieno mu mandanda meto ma ndinga Kikongo kuna Kase Télévision. Beno bawonsono kiambote kiafwana, ka tuvilakene mpe ko tata Aris Mokono. Bonso tuvovanga, lukutuyikama, lukutusadisa. Tuzeyi vo salu kia nene kiena mu beto, twena ye mbebe, twavanga salu mpasi vo beno lwayangalalanga, evo beto mpe twayangalalanga. Tutondele se dieto, nzeyi vo si twakutana diaka mu bilumbu biti kwiza. Tondele tata. Merci beaucoup, tutondele. Landa nzila, nzila za ku Kongo, landa nkulu za tusisila.